Ehosini. I mixo lowunene eka sonto leyi ya namuntlha ya ti 6 September 2020. A hi khongeleni. Hi ta emahlweni ka wena mixo lowu, Xikwembu xa hina, hi ri karhi hi pfumela leswaku Bibele hi matsalwa leyo hlawuleka, i rito ra wena. Loko hi dyondza swinene eka yona, hi kuma ndlela leyi hi fanele ku va hi landza kwala misaveni, ni leswaku hi ta kota ku va eku heteleleni hi fika eka wena. Hi katekise, Xikwembu, loko hi hlaya rito ra wena. U katekise loko hi ta ri yingisela, timbilu ta hina ti olova, hi ri amukela. Ha Yesu Kriste Hosi ya hina. Amen. A hi kumeni rito ra Xikwembu mixo lowu eka buku ya Vaavanyisi, the Book of Judges, chapter 16. Hi sungula ku hlaya from verse 18 ku fika eka 22. Yona yi hlayeka hi ndlela leyi. Kute loko Delila a vona leswaku Samsoni u boxile xihundla xa yena, a rhuma vanhu va ya vitana tihosi ta Vafilista. Va fika va ku, Tlhandlukani mi ta haleno, hikuva Samsoni u ni boxerile xihundla xa yena. Kutani tihosi ta Vafilista ti suka ti ya eka Delila ti khomile mali. Delila a etlerisa Samsoni ematsolweni ya yena. Kutani a vitana wanuna un'wana a ta n'wi byewula swijumba leswa 7 swa misisi enhlokweni ya yena. Delila a sungula ku tlanga hi Samsoni, hikuva a heleriwile hi matimba. Kutani Delila a ku ka yena, Samsoni, pfuka! Vafilista hi lava! Kutani Samsoni a pfuka a ku, Ndzi ta huma ndzi famba ku fana ni leswi ndzi tshamaka ndzi endlisa swona, ndzi ya tilwela. Samsoni a a nga swi tivi leswaku hosi Xikwembu a xi nga ha ri na yena. Kutani Vafilista va n'wi khoma, va n'wi xokola mahlo, va rhelela na yena emutini wa Gaza, va fika va n'wi boha hi tinketani ta koporo, a hamba a sila mavele ekhotsweni. Misisi ya Samsoni leyi a yi byewuriwile a yi ri karhi yi hluka. Leri i rito ra Xikwembu. Hosi a yi katekise ku hlayiwa ka rona. Nkarhi wun'wana evuton'wini swa endleka hi tikuma as individuals or as a group hi fanele ku va hi hlawula exikarhi ka swilo swimbirhi. Hi fanele ku va hi sala na xin'we loko swi nga ha ri possible ku va na swona hi vumbirhi bya swona. Samson i wa rixaka ra Israyele, i wa rixaka ra vuthu ra Xikwembu, i wa rixaka ra vanhu va Xikwembu. U hlawuriwile khale hi Xikwembu. Xikwembu xi vula leswaku u ta va Munazarini, hileswaku a nge nwi vhinyo naswona a nge byewuriwi na misisi. U ta va loyi a nga dedicated for Xikwembu, he will be set aside for God's holy purposes. Samsoni a nyikiwile matimba. Physical strength hi Xikwembu. A swi kota ku hlula valala va Israyele hi matimba lawa a nyikiwile wona. Leswi a ri Munazarini, misisi ya yena yi nga keriwi, hi laha Xikwembu a xi fihlile kona matimba ya xona, so to say. Now, rirhandzu a ri na mindzilekano. Samsoni a a ri wa Israyele, kambe a tsakela ku ya kuma nsati eka rixaka ra Vafilista. He married amongst the enemies of Israel. Vafilista lava hi kona laha ku humaka na Goliyadi lowo rhuketela Vaisrayele, lero a kala a dlawa hi Davhida. So mi nga swi vona swa a ku ri na vulala bya historical between the two nations. Kambe Samsoni a ya a ya teka eka rixaka leri. Of course, there was nothing wrong about that, hikuva rirhandzu a ri na mindzilekano. Ri hava ti-tribal lines, ri hava ti-racial lines, ri hava ti-ethnic lines, ri hava ti-national lines. But nkarhi lowu Samsoni a nga teka Delila hi wona wu ri nkarhi wa dangerous, because the two nations, Vafilista lava Delila a wela ka vona na Vaisrayele laha Samsoni a wela ka vona, a va ri ku lweni. Kutani Delila u vuyile a hundzuka a strategy xa kahle xa Vafilista, ku va Vafilista va ta kota ku va va kuma xihundla xa Samson xa matimba ya yena lawa a ya hlamarisa ku tlula. His powers were beyond human understanding. Se va ku, Delila, hi kumeli xihundla lexiwani, hi ta kota ku za hi n'wi kota munhu loyi. Now ku ve na round 1 laha ku ri na njhekanjhekisano between Delilah and Samson. Delilah ku, no, loko u ni rhandza, ni byeli xihundla xa matimba ya wena. Samson a jikajika ku, ha, loko mo ni boha hi tintambu, mi ni boha hi tintambu, ku i ha va nga kota ku va va ni dlaya Vafilista. Delila loko a endla sweswo, loko Vafilista va ta, Samson o chucha tintambu teleto. So he won the first round. The second round, Delila ku, hayi khona a wu ni rhandzi, wa ni hembela, tell me. Samson a ku, ha, loko wo ni boha hi ntambu yin'wanyana ya leyi nge se tirhaka, ya ha ri ku yintshwa, swa boha ku va ta ni hlula. Ku endleka sweswo, loko va ta, Samson a tsema tintambu toleto. I round 2, he won. Now the third round, Delila ku, hayi khona wena a wu ni rhandzi, u tlanga hi mina and all those kind of things. A sakhamba ka language liya at last, as we shall see. Now a ku, sweswi loko mo ni wo ni boha timisisi ya mina yi bohiwa na tintambu, ni boheleriwa le hansi leyi, a va nge va ta swi kota ku va va nga ni hlula. Loko ku endleka sweswo, a tsema tintambu. Delela a insista ku ri wa ni rhandza kasi a wu ni rhandzi. Ey, swi fika laha se Samson a va ka between the horns of a dilemma. U rhandza Delila, u rhandza Xikwembu, u na ntwanano na Delila. To a certain extent u na ntwanano na Xikwembu leswaku a nga boxi xihundla xa laha matimba ya yena ya nga kona. So his was to choose between God and Delilah. Hi laha se a ri na timhaka ta ku tika kona, hikuva swilo leswimbirhi leswi hinkwaswo wa swi rhandza, but now he has got to choose either God of Israel by keeping the secret or. Delilah of Philistines by revealing the secret. Hi leswi a fanele ku va a chuza exikarhi ka swona. For the three rounds u tiri kahle, but the fourth one spoiled everything. Hi vona Samson a hlawula ku boxa xihundla xa yena na Xikwembu so that he could keep Delilah. Loko a boxile sweswo, hi laha timhaka ti nga onhaka, a etlerisiwa vurhongo, a byeriwa misisi, va ta Vafilista. Delila a n'wi pfuxa, ku pfuka Samsoni, Vafilista hi laha. A nga ha swi tivi mbuyangwani leswaku Xikwembu a xi nga ha ri na yena. What a sad statement, ku ri Xikwembu a xi nga ha ri na yena, hikuva yena u tsandzekile ku va na xona, hikuva yena u boxile xihundla. Se ntwanano ka xikarhi ka yena na Xikwembu a wu nga ha exist. U breachile agreement leyi a yi ri kona exikarhi ka yena na Xikwembu, hikuva a lava ku hlayisa Delilah a continue ku va nsati wa yena. Vonani choice leyi nga endliwa hi Samson. Loko a languta a vona beauty ya Delilah, a ku, "I cannot lose this beauty." A ku swi nge koteki, hambi xikarhi ka Vaisrayele a nga kona nhwana wa ku saseka ku fana na loyi. I better lose everything, even my agreement with God. I can reveal even the secret ya mina na Xikwembu so that I can keep this Philistine woman. And that's what he did. And hi ku ndla sweswo, the consequences i ku Xikwembu xi kuma i ri Bibele, Xikwembu a xi nga ha ri na yena, se a yo sala na Delilah wa yena ntsena, kambe Xikwembu xona a nga ha ri na xona. A rivala Samson leswaku ku saseka ka kanganyisa, naswona i xilo xa nkarhinyana, hi laha Proverbs 31 yi vulaka ha kona. Hina vanhu ha swi tsakela ku hlayisa swilo swa nkarhinyana, ha swi tsakela ku hlayisa swilo leswi swi nga ta hatla swi vuna, ku ri na ku hlayisa vuxaka bya hina na Xikwembu. Ha swi tsakela ku va hi hlayisa swilo leswi nga va swa temporary, hi tshika vuxaka bya permanent, bya kahle, lebyi nga ri ku na ku hela, lebyi nga disappointiki, vuxaka bya hina na Xikwembu. Ha swi tsakela ku endla ti-wrong choices evuton'wini bya hina, hi tikuma hi nga ha ri na Xikwembu. We must be serious loko hi ku hi valandzeri va Xikwembu, hi vapfumeri. At times we may even have to lose our relatives in order to keep our relationship with God. Loko mi languta Yobo, a ri ready na ku va a lahlekeriwa hi vunghana bya yena na nsati wa yena, given his situation, given his condition ya mavabyi, a nga ha koti nchumu Jobo, kambe still he was not prepared to compromise his relationship with God. Nsati wa yena kha ku, "You must compromise it, rhuketela Xikwembu xa wena lexi u ti fela," and he refused. A ku dzunisiwe vito ra Hosi. So loko hi fanele ku va hi chuza aka swilo swimbirhi leswi hi vonaka leswaku leswi a swa ha koteki ku va hi ri na swona at the same time, hi fanele ku va hi dyondza, vamakwerhu, ku va hi hlawula vuxaka bya hina na Xikwembu, hi byi sirhelela. A hi languteni Abraham, ku va a teka Isaka a famba na yena entshaveni ya Moriya ku ya n'wi dlaya, he was risking his relationship with his wife. Nsati wa yena a ta n'wi khala, ku n'wi khala, ku tekiwi hi xigevenga, wa dlaya, u dlele n'wana. Abraham was prepared to kill his own son for the sake of his covenant with God, of his relationship with God. Now, Va Jobo, va Abrahama i swikombiso leswikulukumba swa vanhu lava the minute loko va ku hina we have chosen God in our life, leswin'wana swi tata endzhaku. Na risima ra ku tiva Yesu hosi ya mina. Tswari vamakwerhu, at times in life there will be time to choose. As Christians a swi fanele ku va swi va obvious leswaku hi ta chuza Xikwembu, hi ta chuza ku hlayisa vuxaka bya hina na Yesu Kreste, hikuva hinkwaswo leswi swi hi tsakisaka laha misaveni i swilo swa nkarhinyana, a swi na vumundzuku, kambe Xikwembu i xa minkarhi hinkwayo, a hi xa nkarhinyana, naswona xi ni vumundzuku lebyi nga riki na.